Salve a tutti ragazzi e bentornati su quei due sul server 2 con una nuova puntata dell'Enthusiasmante Dark Souls 2 Ho fatto secchi tutti quanti qui E adesso posso usare queste armi C'è un mostro veramente brutto da quella parte lì Eeeh lo vedete Ecco proprio Madonna mo casco per terra Vediamo Allora Ok niente posso sparare vicino al muro credo Si sparà vicino al muro oddio mo casco Eeeh Adesso faremo un giochino insieme Anzi insieme a questo mostro lo vedete Da lì si vedeva poco bene ma Diciamo che da qui si vede un po' meglio Vieni bello di zio oh merda Corri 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 Redez laggiù Corri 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 Redez laggiù Oh oh dai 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 No che cazzo fai Che Tira nooo tira Nooo L'ho preso No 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 ma guardate che sfiga ragazzi Gli passa di fianco la freccia Vieni qua Vieni qua merda No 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 scherzavo non venire di qua No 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 Aha Vieni di qua Vieni esci esci Merda Signori penso di essere un po' nella cacca Vieni Oh merda quanto è grosso Ma ma non se ne frega niente Ciao zio sto qui Ti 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 Vieni Mi so bevuto pure una fiaschetta L'ho preso oh merda Lascialo lascialo Scappa Ma che Che fai Ma perché partono cose random Vai vai Via L'ho preso No non l'ho preso niente Telecamera di merda proprio Dov'è sto tizio Dov'è Eccoti Vediamo se lo prendo Oddio Quanto è inutile Questa arma No ma egli passa Oh merda Non cadere No no Sto qui Sto qui Sto qui zio Vieni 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 Guardate quanto è inutile Questa telecamera Vieni Dai Passa No L'ho lisciato L'ho preso L'ho preso Sì Devi morire Quanti punti mi ha dato 750 Niente Non mi ha dato niente di più Ma che schifo Ma dai Almeno fare la finta Ma Eh ci mancavano pure questi dall'alto Vabbè ragazzi Ci proviamo Corri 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 Ok E qui Oh Spero che non mi arrivi nessuno dietro Perché sennò sono veramente nella cacca Tieni Tieni E tieni C'ho 11 colpi ancora Li vedete in basso Oh Vediamo che mi da Devo Devo rivedere un attimo le cose che mi ha dato Io spero vivamente Oh Quello sta per terra Si rialza Ecco lo sapevo io Ma ormai ho l'occhio clinico per queste cose Oh Questo scappa Oh Oh No No Questo è uno di quelli che corre di più Porca miseria Ho fatto secco Spero che non ce ne siano più E non mi da manco niente Ok Oh Ok Ho preso Ho preso robe E direi che adesso mi metto un po' a posto Ok Questo Merda Merda Io avevo appena iniziato la La registrazione di merda Me la sono fatta sotto ragazzi No No Non posso morire qua Oddio Non va Cioè che merda Vi spiego com'è andata Ehm Ho detto Mo faccio fuori quel tipo Quel tipo che stava sulla punta Così mi prendo quello che c'è dietro No Mi lotto Quella merda di cosa che c'è Era lì dietro Ok Vado su Uccido il tipo Inizio la registrazione Perché volevo far vedere lo scorcio Cosa c'è però Che non ho visto Che cosa c'è Porca miseria C'era un altro mostro di merda Le spalle E mi ha fatto anche cagare sotto C'è cose che non volevo proprio Scusate ragazzi Vabbè cerco di riarrivarci Mamma mia che schifo Signori Ho deciso che quella strada è un po' troppo complicata per me Quindi me ne vado da questa parte Questa parte Questo che è? Oh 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 Aia C'aveva C'aveva un arco Questa merda Ne ho fatti fuori già due Ho paura di fermarvi Perché potrebbero esserci quelli con le frecce Ok Vediamo se c'è qualche trappola Ormai sto diventando Scafatissimo A evitare Morte strane Vediamo un po' questo Ah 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 Oh merda Oh merda Merda Corri Il mio gameplay ormai sarà tutto di questo tipo qua Prendi e scappa Però certo che con questo sistema di puntamento veramente Ignorante Merda Merda Liscio Ah E tre addirittura No sono troppi per me Oh no si è chiuso Cazzo Vabbè prendo l'altro Mori Ma perché se ne sono andati quegli altri Ehi sono io quello che scappa Vieni vieni Se ne è andato quello con lo scudo Se ne è andato Quello più sgravo Bastard sword Eh quella la devo provare Eccolo Ah Ti è piaciuto scappare Vediamo un po' Ok Oh ho paura Oh merda Oh merda Oh merda Oh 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 Quanto corre questo No no Madonna quanto odio Eh forse è meglio che mi prendo una gemma Si dai Utilizziamo la telecamera Ehi sono qui Oh Mi ha preso Scatto a destra No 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 Questo è cattivo quello con lo scudo Ah La finisci di ripararti che ne ho già poche E dai Smettila di ripararti Smettila Smettila di ripararti Torna qui Perché te ne vai Ah dammi le spalle No ma che cavolo Ora ragazzi Che rego tutto a stare in gola Adesso indietreggia Questa è la La deficienza dei nemici Adesso indietreggia Poi si gira Eccolo E io gli sparo nelle spalle Poi viene Poi viene di qua tutto sparato Dai Dai Eh Oh merda Ce n'ho uno solo Oh No l'ho perso Dai adesso girati Girati Oh Perfetto Oh Siamo Oh cazzo Non ho più Merda Statemi Recuperare un po' di erba qua Mamma mia Sono messo un po' male in effetti Ah Madonna che liscio Ah Vieni giù Vieni giù Tieni Ah Che male Bevo una fiaschettata di questo Oh Ah ah non ti ripari Ah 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 Finchè non ti ripari Ti ammazzo Sei colpi Ragazzi Sei colpi Sento dei passi Sono i miei Io direi che Anche questo gameplay Può andarsi a farsi fottere E Insieme Nel prossimo Usciremo Nel nuovo mondo O perlomeno Speriamo sia così Speriamo